Agomé, Jonojati Senior Secondary School lottalo silo আনুষ্ঠানিকভাৱে ngolu ভগৱান শ্ৰী শ্ৰী কৃষ্ণৰ ৰাসলীলা অহা 14, 15, 16 November do ngolu patipé émna dagrobdung. Silo শুভ উদ্বোধন হৈ গৈছে। So ngosin duyé, noluk airup aipé mémínsunam, mébonam, Sorbeswar Kutumbísin duyé. Odok légo serial lok airup acting joné, actress, ধুনীয়া actress Promila Milibísin duyé. Ngolu Misingpé iyé dui nikhako, ek nikhako Oxomiya biyé. Émmílo takam réngamém sopé gíla Mising raksém kabilangka émna ngolu sokké kumpalíkdung. Odok rehearsal dé édílo karomboyé? Rehearsal dé ngolu কাতি বিহুৰ পাছত silo ko tarik né? 16, 17, 18 tarik dokké ngolu aromboyé rehearsal dém. Émkunam takam réngam aya bilangka émna ngolu sokki lupadu. Thank you.